sini 49 samno bazarobo hainw kaham ke sini TSF ni je movement kuno kaham ke ne palajak bungo ayong strict sing kuno gari gura laira liya ora 12 ঘন্টা ke 12 ঘন্টা no bon khairija abon bai kuno gari choliya naine di sini tipra sane manthain bagai sini tipra sarone je timan kok borok romance script no sing jotono support khaina nango tamni himalaya sing sini kogno sini basana suithani srungthani decide khlainai sing no oja kono wan sarokni odhikar sekurui kendra sarkarni rajya sarkarni odhikar sekurui borok select khlainani sini language singno decide khainai boba sinai roman bai sinai devanagari be sinai abon baino sing sini o tini no movement no TSM ni je movement no sing jotono support khlaino sini jaga kami amchai rogo sini joto area tungnai bazar area main road rogo sing umte hai khlaina bon khai tonna nango naine bidi ayong kono gari choliya pura bon ke bon